Hello once again, welcome to Heartbeat Info. Right now, we dey for the Evangelist Honorable Okunbo Way. This one so. So we dey see how this environment be. And so most of this environment for inside this area really be before. Right now, we can see say we don get lot of developments for inside this environment. Right now, the road wey we just dey face so na im be the Osaon Ikwobase. Na im we wan enter so. So this environment, e dey face lot of challenges. But when I come this environment, say make I waka for here, I come find out say the authorities, the state government, say they don do so many great things for inside this environment. So just dey fair say, because I don fit waka for street wey no too dey okay, and I don, like, talk say make they try do the streets. And this one now, when I come here now, I come see lots of development for inside this environment. So the thing come really change. And they see lots of new new buildings wey they dey build for inside this area. This area, we don fit waka for that Honorable Evangelist Okunbo Way. So if you wan see am, just type am. And this street dey in between the Godwin Abbey Road, that's the Limit Road, and also the Country Home Road. So this street wey just dey so, e dey in between that environment. So today we come, you see, we dey see how this place be now, say, yeah, e get lot of development, and this environment dey very, very, very peaceful. So now we say make we come see, check out this environment and see say the new new developments wey don see happen for inside this environment. So waka carry us enter this here now, the Osaon Ikwobase, na im be this one so. And also, we also dey waka for the Francis Edo Osagie Road. That one go end for the Ugbo Road, and that one for go end. While this one start from this Evangelist Road, Evangelist Okunbo, and e come go end for Peter Otaigbe. Na im for come go end. So we dey see lots of developments for inside this place, and this place dey very, very cool, and we dey get to see lots of new buildings. And one thing wey nice for here na say we dey get to see new new buildings for inside this place. Here wey we dey see so na im be the sports complex for inside this environment. So people dey come here, come dey do sports for inside this area. So I want to say a big welcome to you to Heartbeat Info. I want to say a big welcome to you. So this na the sport complex wey dey for inside this area. One thing about this area na say things dey very organized for inside this environment, and the authorities dey try for inside this mini sport complex for inside this area. This road, e lead to Doctor Napoleon Aiswe Street. So one thing wey we dey see for this area na say this area dey very, very calm. Here na very calm environment. And if you wan see that Napoleon Aiswe Street, just type Napoleon Aiswe Street, then you go see the street. You don fit waka for inside that Napoleon Aiswe Street, and you dey see lots of good road for here wey the authorities don really do for inside this environment. So I wan say a big welcome to you to Heartbeat Info. If this na your first time wey you dey come Heartbeat Info, I wan say a big welcome to you. And if you never come before, I wan say a big, big, big welcome to you. Welcome to Heartbeat Info. This road, e also lead to the Napoleon Highspring Street. We dey see say, dey see how fine this street really be. This street na one of the many roads wey the authorities don do for inside this environment, and the road dey very, very fine. We dey find out say dem don still work out for the Napoleon Highspring Street. So if you wan see am, type Napoleon Highspring Street, you go see say dem don still work on that street. So I want to thank you very much to the state government wey do this wonderful road, really. And also want say big thank you to everyone wey dey support us for inside this waka wey dey waka for inside this our great city, Benin City. I want to thank you very much. You wey dey watch Heartbeat Info, I want to thank you very much. You wey dey support me financially, I want to say thank you very much. Say I really appreciate. And you wey dey give me advice, I want to say thank you very much. But one thing wey I believe na say this our great city, say with time, with time, with time, say this city go really get better and develop very, very soon. So I want to thank you very, very much for your support and everything. I want to thank you very much. So we dey see say lot of big buildings dey construct am for inside this environment, and I sure say this building so go be fun place, because this area dey very peaceful and this area na very high value area. And right now we dey see say the road wey we just dey so na im dem dey call the Peter Otaigbe Street, and we don finish the Osaron Ikwobase Street, we don finish am now. So na here na the Francis Edo Osagie Road go start. One thing wey I like for this street na the peace and the flowers wey dey for inside this street. And we dey also see say we dey get to see lot of new buildings wey dem dey construct for inside this environment. This Francis Edo Osagie Road so, e start from the Peter Otaigbe, na im for start. Then e come go end for the Ugbo Road. So we dey see say how this road really dey very nice, and this area dey very calm. So I want to thank you very much to you wey dey watch Fastbeat Info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I want to say God will richly bless you. So thank you very much. You wey dey give me advice on how to waka for inside this our great city, Benin City. I want to say thank you very, very much. So this avenue wey we dey see so, na im dem dey call the Osaon Ikwobase Avenue. So we dey see say we dey see the rate of development for inside this environment. So e dey very, very nice. And one thing na say many people no really know say this kind project, say this kind road dey for inside this environment. So many people no even know. So we wan say kudos to the state government, like, we wan say at least they try for that one. And also say we believe say this our city really say e go always get better, and we dey hope say Other road wey we don tell dem say make dem try work on, say dem go still try work on. Like that Saint Stephen Road wey we talk about, we hope say one day say that road say e go really get better. But right now we dey see say this environment dey get lots of development and new new roads dey for inside here, and that one na very very nice thing. So if this street so wey dem dey call the Sato Crescent, if you pass this street, you go see one famous church for here. That one na be the Jesus Christ of Latter-day Saints. So we dey see, so that church e dey for, once you pass this road now, you go see am. You go see the Jesus Christ of Latter-day Saints. So I want to thank you very much to you wey dey watch Heartbeat Info. Thank you very, very much. I want to thank you very much to you wey dey support me financially. Thank you very much. Say God go richly bless you. And you wey dey give me advice on how to waka for inside this our great city, Benin City, I want to say thank you very, very much. But don't forget say right now say we still dey for inside the Francis Edo Osagie Street. So right now I see one flower wey I really like. So I just stop the video before, come smell the flower, I just dey for the environment. So I just smell how the flower be, because me personally speaking, I really like flowers. So right now we still dey for inside the Francis Edo Osagie Road, na we still dey so. So the tire wey we dey see for front so, na im, the tire, e belong to the Edo State Security Agency, na im e belong to. So their office just dey for inside this environment. One thing wey we dey see for inside Benin right now say many areas for inside Benin don dey very, very peaceful because of the collaboration between the Edo State Security Network and the Edo State Police Command. Like, the two, they combine together right now say peace come really dey for inside Benin City. So we dey see how green this environment be. We dey see how fine and green this environment be. The scent from this place dey very, very unique. And this place still get erosion control dey for inside this place, so no way wey I fit go that place. So me, I like am very, very much. So make we no forget say right now say we still dey for the Francis Edo Osagie Road. This road, e start from the Peter Otaigbe and e come go end for the Ogbor Road. So right now, we don finish the Francis Edo Osagie Road. The road wey we just dey see so, na im dem dey call the Ogbor Road. Make we no forget say we don first waka for inside the Osaon Ikwo Bassey Street, and now we don finish the Francis Edo Osagie Street. So I wan say thank you very much for you wey dey watch out this info. But very soon now, we dey come to the end of this video. So I wan say thank you very much to you wey dey watch out this info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I wan say God go richly bless you. So thank you very, very much. And you wey dey give me advice on how to waka for inside this our great city, Benin City, I wan say thank you very, very much. Until we meet again on another walk, have a blessed day and also remain blessed. Thank you very, very much.